Au cưởi pay tặc khong pay à? Au cưởi pay khăm pay. Xong à, cưởi hê ma. Pay tặc khong. Bơ pi là hả? Ba lá vào chậu ấy. Ba lá. Lấy một cái thôi, mẹ bé, bé lấy một cái. Cái kia để tắm ở à. Cắm hương vào cái bát kia. Hãy có hương án cái này. Làm cái hương án lên. Quan ác khắc cắm. Xong rồi, cây hương án kia dán vào một cái hình nhân, mỗi cây hoa kia ấy. Hình nhân đấy, hình nhân. Au à, cái cây hoa đẹp kia là người ta để đấy, lấy vào các chậu. Còn cái cây cắt hơi đều đều kia thì lấy sang cây hương án. Thì đằng nào mình cũng đốt đi mà. Chưa dán hình nhân vào à? Lấy cái hình nào đẹp đẹp dán vào nhá. Có. Con Năm chào bà mẹ, chào các bà chị nha. Ăn cái mũ năm tào kia, tai đâu? Cắm cái tai vào đi. Một sĩ khả năng mà lẹo à. Cái này thôi nha. Lấy ngựa vào trong này đi để chứng lễ. Vào gần đây đi. Cái bàn kia ra ngoài, lấy cái đống ngựa vào đây này. Hai tay làm cẩn thận vào, rách của người ta đi. Lấy vào đây bà. Lấy cả cái kia vào đây. Cái này nó để làm gì? Cái này nó để làm gì? Cái này này, cắm xuống đây. Giỏi ơi. Kiểu phát cốc ngay giờ ấy. Vào đây. Người ta bảo như thế này rồi mình ấn một tay vào trong như thế này nó mới vào rồi. Móc được cái tay vào nó được. Quay trở vào, quay trở vào để chứng lễ. Quay trở vào như thế đúng rồi. Đấy. Kéo đồ hết rồi, mày ơi, kéo đồ. để nguyên si ở đấy. Lúc nào ấy mình hẵng đổi vậy. Ừ. Cái mũ thì để con đỏ thì mũ dưới đỏ, vàng mũ vàng đặt. Nhưng mà chưa đặt à? Cứ ấy lên đấy cho nó đẹp. Nhưng mà đừng có lấy cái quần, cái áo của bộ ấy của ngựa ra, tới lúc nó tản tác đi. Lúc này lượng đi lại không hết. Đấy, hai cái lại làm một đôi, cái trắng với cái đỏ kẹp vào nhau rồi. Đừng cái kêu thiếu mũ nhá. Lúc này mà thiếu mũ thì. Cái kia cắt đi, trẻ con nó làm mất đi đấy, áo ngựa kia kìa. Lên làm một cái mâm năm cái chén đi, để các cái quan thần linh, chúa đất mình nó cũng được về đây ngự uống nước, chứng lễ là cứ ngồi ở đấy chờ cơm đấy. Có cái mâm, đặt lên cái mâm đi, năm cái chén nhá. Chị ơi, lấy cái hộp mì tôm về làm hòm sách hòm vở đi, hôm nay không lấy hòm sách hòm vở phải? Chưa làm. Cái đồng hồ chết à? Cắt đôi ra như thế to quá. Nhưng mà thôi được rồi. Lấy giấy cắt làm vở, sách vở vào, bút vào. Em ơi, mâm kem à? Cứ để luôn ở đấy đi. Ăn người ta còn, ăn người ta nhìn lễ, đúng lễ này đi đường là không được ai động phạm. Thắp hương lên. Các chị em thấy mình hôm qua cũng làm, nay cũng làm, tôi xót ruột. Ôi trời ơi, mệt quá. Phen quang la địa quang ơi, thế kiểu nhặt tăn quang, sa lùa hiểu quang sơ đa sang. Tiên nam quang đằng, ôi. Anh đơ kê kênh mơ trong la vị cho họp con đang kênh mơ thế bưng khảo kẻ say kẻ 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 đỉnh tăng pháp bưng năng họp say kẻ năng con năng con sửa họp tao kẻ thương con. Sa rô kiệu kênh mơ tao chứa nằm kênh mơ năng kênh mơ con say kênh năng nhiều vòng kênh mơ tao ăn kênh ăn hà bạc kênh say lộn phiền đưa phá xác. Sa rô kiệu kênh mơ bà bơ chang họp làng con thì ông bơ tắt phá tội những lai kênh mơ san kênh phản con lọt phá hạ linh phản con phá chứa nơ tiên. Ô, cặp lòng nhỏ chọn mi thay, chính được lục kiến sơ nà lưng lưng tương nà mây bản này lục hiểu chính pin sai pay bản kiến lưng nà chính kiến tương mây mọc kiến bò. Lục hiểu bọc cam cái qua hồn con nam bọc cam lòng qua tài con hiểu nhất dạ bưng lưng nà nhất lưng nhị dạ lục hiểu chính áo say cái lọt tờ lùng. Păn quyết hồ đang thay lông tơ lọt tàng xe cam hậu sơ păn quyết. Lông con hiểu song an xe cam lông con nam song tay bắc con hiểu để nhi khang khang con nam nhị phép năng phải kính quyết lông tèn. Đang lông tay kính pang kính xa kính quyết xe băng kính ca xe để xe để tha kính dừng tha miêu xe băng tha khe dừng tha chiều băng đá kính dừng kính nam đài kính kính dừng đăng xe lê bao hư dừng tất ta băng băng tọt lò lê băng đá kính thể thăng ta tọt đá song ta tủ thế. Con hiểu nhất xa băng băng con nam hiểu băng nhị dạ lục hiểu kính thể thăng băng con nam nhị kính mơ ta kể pháp lông đa. Chào em yêu. Ba tham sắp pay la than tơ lơ ác, ba tham sắp pay pắc tu lơ quay ông pay nai hậu thay nang hậu nang hậu tính qua na lông tiền thủy pay xa. Nang hậu nang hậu mình ta lông đến sống pay tăm pay. Tăm ma la la quay soi la tăm ma quay bay cát. Tăm ma tăm tu chang, ka ma la la chang ma tăm hậu ka pinh bố hư chang. Hậu ka pinh quan hư chang, hậu ma lai kong, kong ma sang mong chang. Ap ma la ap tu luang lơ luang ap tu ap ma, ap ma cho pháp ma, ap ma cho thầy a. Tăm a la cang thi phan ma ác se pang a bư cau lơ phan lơ san se lê. A bư ai a ma lách nâng bư cang sao âu cát binh quan lơ san. A la cát binh đô a la san tăm a bư cát binh quan đa đô. A khăm a. Cắp ma chơ a. Kết ca la hương pau đao, cai đao, kết ca đao khao hương, kết âu, kết ca chang la. Cái mâm đấy mâm gì đấy? Mâm tàu hay cái gì đấy? Mâm tàu kia rồi, hay là mâm tương à? Mâm ngựa, mâm ngựa ấy. Phải không? Ở đây à? Mâm trên mâm tương đình chùa đã đặt chưa? Ngoài kia rồi, ngoài kia hai mâm rồi. Ờ, thế rồi, cái mâm này mâm ngựa đấy. Mâm ngựa à, giỏi ơi. Sắm được năm con ngựa hồng thì lấy bát gạo về khảu kim khảu ngân mà cắm giêng. Mi đéo khúc củi. Cần khai sướng chứ đéo khúc củi. sao không lấy hương này về thắp? Thắp cái hương kia khỏi cha khỏi mẹ. Cái hương nhà còn không em, hương mục ấy? Lấy cái hương mục vào đây. Ừ, cái này khéo khổ lắm. Đâu, thì bảo là cái hương nhà còn có hương này không? Lấy vào đây, lấy vào đây, lấy riêng vào đây. Em ơi, em. Cái hương kia nó nhiều than lắm. Em phải cắm lúc nào cũng phải xem nó dư lên khoảng cách bằng này nhá. Em mà cắm sụp hẳn xuống là nó sẽ cháy liền sang các cái chân hương là ống hương là hủy hết đấy. Cháy hết chân hương đấy. Nếu mà chặt lắm rồi thì hôm nay được phép nhổ ra, bớt ra. Đấy, có cái hương này. Không, có phải cái hương Phật không? Phải. Phải mà. Đấy, thì hương này là... Cái hương này là thứ mà thắp nền ý. Đấy, ô lô, có bao nhiêu thì lấy ra đây để hết đi. Thế lấy ra đây thôi. Ôi, hương kia hương sợ lắm rồi. Hương này là... Làm cái kiểu là nó rát thắt cổ, nó nói không muốn lên tiếng luôn. Cái này nó có chất hóa học mà. Lấy đi làm gì nhiều, chị còn phải để riêng hai tờ đấy. Ừ, không còn nhiều nữa đâu, cái này chỉ vừa đủ thầy thôi. Ừ, chị giấy gì cũng được, vàng cũng được. Vàng sao mà không được, vàng còn sướng hơn bạc. Cứ mới là được, thiên biến vạn hóa. Đúng rồi. Thắp hương thổ nó không độc. Hương keo nó độc lắm. Không phải là hương thổ, hương keo. Hương gia công đấy, hương làm tự tay ấy, làm cây mục của nó đỡ hơn. Em ơi, riêng cái bát gạo của thầy ngồi trên bàn ấy phải có ba cây hương. Không được thắp một cây đâu nhá. Không được thắp một cây đâu. không cần đâu, em cứ cho vào. Phai đấy, phai chết người. Phai không tiêu được. Phai được rồi, bị rồi mà. À, có cái ly nó sâu sâu em ơi. Có cái ly, nó có ly mà. Ừ, có cái ly nó sâu sâu tốt để mà. Ừ, nó có cái ly. Đấy, thế này cho nó đẹp. Lấy cái bút không cũng được. Dung ơi, Dung, Dung, Dung. Chấm lẩu xong kem. Ba là, ba ơi, ba. Ba là thứ 13. Vâng. Ít anh em thế. Chị cả đến gần 70 tuổi rồi cơ mà. Bây giờ vẫn còn sống sờ ấy. Vâng. Thứ 13 với em út, em út còn trẻ, trẻ non mất. Vẫn còn đi công tác bình thường. À, hai cái em bé này à? Có cần cái hoa chuối không ạ? Hả? Có, có. Con gà, con lấy một cái mi chuối đi. Không có. Nếu mà có, xem có. Không tìm thấy nữa rồi. Pay au ăn mà dưa hấu à? Không chắc kéo. Pay au ăn dưa hấu mà ta thứ lúc lau au tu pu, au tu pu bằng mẹ khinh mình au pay coi ăn lau au mà lau hả mà con cần ám kinh tế mắc được. Cái em bé, hai cái Nguyệt với thằng Khoa nó giờ sinh gì ở nhà quên mất rồi. Bây giờ xem giờ rồi nhỉ? Ừ. À, nó chính vườn hoa con không nhớ nữa rồi. Thằng Khoa là để lúc Thằng Khoa là 10 giờ. À, đúng. 10 giờ trưa á. Khoa sáng mổ, em xem. À, sáng mổ thì là 8 giờ. Khoa là giờ Thìn, đúng rồi. Nó sinh về tháng 8 giờ Thìn. Nó năm Sửu, nó sinh về giờ Thìn, nó sát mà. Thì Tết phải mổ, thì au giờ để. Thì tưởng là giờ Thìn và giờ đấy là đẹp, nhưng mà nó đẹp với từng tuổi thôi. Túi này là tuất. Giờ tuất. 10 giờ à? 10 giờ đêm, 8, 9, 10 giờ tuất, thế thì vào giờ Hợi rồi bác. Giờ Hợi thôi. Nó phải cõng mấy cái thằng con ác kia về trả thiên đình, nó nặng, nó chả kêu. Ai a, chép mơ mày khăn còn nhăng mí lúc khăn này mày tai a. Nong quan tai ét đang đang đốt minh ét ta mình. Sao ba người này nha? Sinh thứ 13 thì lại sinh ngày 13, lại năm 83. Còn cái người Lã Thị Thư đây thì sinh ngày 28 lại tháng 8 lại 1988. Đó. Ừ, đấy. Tai a đang đang ét mình ơi, 17 mình nhà là pet ngột tù tư thế lộc xanh và là peng mẹ ốc 17 pi đính Hợi niên xanh. Tháo mơ a pi khăn còn nhăng nong bóc khăn nem. Nong khăn tai a nhị đang đang lộc mình nhị mình sợ. 11 mình nhặt 10 ngột tù tư thế lộc xanh. Hai phi xanh mà là peng mẹ ốc khóc pi mọc sắc niên xanh. Ba mơ pi khăn còn nhăng nong bóc mình thân theo. Tai sam đang đang lộc mình sa mà mình. 15 mình nhặt pet ngột tù tư thế lộc xanh mà là peng mẹ ốc. Sam pi đứng số có quang khăn phi xanh. Măn mình ơi ta đã xịp niên xanh vô khai đất thành mang có công. Ông linh máu là thổ a tì. Thổ a công a nà pạc, nà pạc này. Thổ a công nà pạc tì mình. Ai a đồng a bưa dô tì tôn. Yên Bình dô tì xã Hữu Long tì huyện Lạng Sơn tì tỉnh Việt Nam tì quốc ca. Lộc mê na dô tư thế khảo quên miên khảo an tu đơn a bo đầy yên vang chờ tăng lục trắng đậy bình yên. Ai a ông cóc măn khải ông đậy văn a mau. Ông dô tư thế bo đầy a nai pay sơ bo ma đầy pay cay bo đầy ma ngai ông nai bo đầy na tăm ông ngắm bo đầy non biêng. Nhà tăng min bo đi chỉ lăng bo đầy lo lục min chinh ngay thập bầu. Kinh ta ma đội khóc bực quay ba, con ma sư quay thôi po hắc bạc xanh po keo po hắc mơ ba băm keo po keo ma sôi mơ là băm po ca. Ai a tệp ba na ba nai mạc bạc băm chinh đầy ba na nai đầy lo băm nhi hả minh nhật. Chân sam một đầy lai ngày đại a na thang đại cát đầy a băm súc sinh ngày súc sinh sơ khâu nông năng. Ăn cau phước à? Ăn cau ngân à? Làm một cái màu trắng ấy. Bà bầu ơi, nói mồm ít thôi. Nói oang oang thôi, nói hết sức rồi mà chẳng ai nghe tiếng. Làm một cái cầu bân. Hết ăn cầu bân này. Cầu bân, tao mà nếu biết cái gì cũng Mang cái gì về? Thôi, nếu mà biết làm thì cầm dao đi ra, lại còn lấy vào đây nữa cho rác nhà. Làm cái cầu ngân đi. Cắm vào nách đi. Cắm vào nách đi. Cái cắm ở bên ngoài còn gì, cái gì đỡ. Có chỗ cắm mà cứ cắm lung tung. Chỗ ấy không ấy. Chỗ ấy không ấy. Ấy lung tung. Chắc là không mua cái tăm đầu à? Hả? Hình như là ghi mua cái tăm đầu cho nó đấy nhỉ? Tăm đầu là cái gì? Tăm tay. Cái có một cái vòng tròn này, xong rồi có ba cái đầu. Không biết này. Tôi phải đi mua chứ không biết là nào. Tăm gọi là tăm đầu á? Ừ, gọi là tăm đầu, tăm tai đấy. Tăm tai á? Năm bố nó năm nay 41 nó vào. Tăm tai thế đi vào Hàng Mã hỏi nó bảo lấy tăm tai thì nó không lấy cho. Nhưng mà thôi, cãi ba cái tăm hình kia đi rồi. Con lòi đi rồi, con ác đi rồi. Đi lại sang đấy lấy cái đấy cũng chẳng bỏ. Được rồi. Để hà tiện cho nó. Còn lấy cho bé một thùng sữa. Nếu mà cái gì cần là phải bảo là con mua mà, cần đây mà bảo. Bà phải bảo. Thế thì đi lấy đi. Đấy, nó về, mình tống về cửa Nam Tào với tam tai, tam tai và tam ngoại. Điện cho nó xem có không. Từ bây giờ nha, làm ở dưới Đồng Bưa. Làm ở dưới Đồng Bưa. Khu Tô Hiệu là cứ lấy cho thằng Bảy thôi. Ừ, lấy ở thằng Bảy cho mà nó. Nó vừa ở gần mà, điện cái là nó lấy về cho nó mà. Lấy ở nhà trên nhà Sơn Điệp. Sang Sơn Điệp còn phải sang sông. Hóa vàng xuống đây. Chưng hóa xuống đấy đi. Chưng đâu, hóa xuống cái đống kia. Xuống đấy xong mình bê một phát nó còn đi gọn hết còn. Năm người. Cái này có thế này Dung ơi. Dung, Dung. Nữa. Tiếp, không sao. Bướng bỉnh à? Không nộp áo à? Nộp áo đi em ơi. Ba cái áo. Đấy, đấy, đấy. Lấy cả cục vào đấy. chắng pét cai tảư cai mâu đảy tốc mâu vai tảư lăng báu đảy tốc pay tảư mà mâu pay nơ mà quảng. Lăng ba đảy chắp leo mơ tông đảy biên ba tông na biên bốc lô, biên bốc báu đảy mà biên ba báu đảy lai. Ai nả mơ đông thoi mơ đông, ai nả mơ tây thoi mơ tây, ai nả mơ nam thoi mơ nam, ai nả mơ bắc thoi mơ bắc. Ai nả mơ chung giang thoi mơ chung giang, ai nả mơ địa giang thoi mơ địa giang, ai nả mơ tông lăng chắng bản thoi thăn mơ chắng bản coi. Khắp kẻ nhăng au phép lông ngăn ơi, phép lông ngăn au phăn lông kẻ, phăn lông kẻ tu chăm, phăn lông ngăn là tu a chi nhất tổ thì nào nhất nào. Ai a kha ma ra ka quan kem đa sang cai đăng ai. Theo quan kem đa du. Ăn nằm mà xuống bàn này nhỉ? Nước không bàn anh. Ai chẳng lấy được, không có sai anh nhá. Mày hư. Nó sai anh nhiều. Không có bàn. Đây hết các chị em hộ mà, mày đi sai. Nó thẳng sáu mãi rồi, toát mồ hôi tai nó rồi. Mày cứ đi ngủ đi một lúc đi. Các chị về hộ ai cũng thương. Hay là để các chị em hộ nhau thôi. Em bé đi ngủ đi, không xem mắt, không xem điện thoại nhiều đấy, mắt lòa ấy. Mình ra bố đi ngủ thèm lúc này. Xong rồi lúc nữa, lúc nào làm hai ấy, xong gọi em bé dậy xem nhá. Lúc nào anh là bà gọi dậy. Mẹ phải ngủ nằm đi đấy. Hả? Mẹ phải ngủ nằm. Mẹ, cái bà cả. Nó mổ nằm, nó có lắm mặt nào bí. Bưng cái nồi này. Đỡ bà lồm va lồm dọc để phải ngủ nằm. Có chứ bà. Thế à? Ừ, có chứ. Bà còn làm không bà ngủ à? Tối bà mới ngủ. Tối nay là bà làm, bà ngủ. Tối nay ngủ. Bé tên là gì đấy nhỉ? Nguyệt. À, Nguyệt à? Nguyệt nhưng mà không gọi, toàn gọi Nhẹt đi. Ủa? Ai gọi bé Hùng Nhẹt đấy? Bé đưa vào giường kêu ngủ lúc đấy. Kệ nó không ngủ, tí nó xem một lúc rồi nó say. Là bài mình à, mình hãy hiểu. Sao chứ? Hay là lại quên lại không làm? Có mà, ở trên bàn bếp á. Ờ, dậy thôi. Đây. Nào, A Di Đà Phật. Ấy, cho bé tiền nó đi ăn kem này. Con xin bà. Xin, xin. Ô, hai tay. Cầm một tay à. Đấy, xong đi ngủ nhá. Đi ngủ một giấc về mới được đi mua kem nhá. Cái mắt buồn ngủ lắm mà lố. Ta tì thế nào? Đã, đã, đã. Đức Phật đã lắm. Ôi, ôi, tránh nha em bé. Nằm cái mạ khả tôi cũng ngại mạnh đi. Quạt, quạt, quạt. Xoang, xoang mạnh nhé, từng mạ tới đây nè. Dùng toán bị dọa rồi. Bị dọa có tức không Dung? À, chết thế. Mượn bà ăn quạt mà quạt. Mưng té cáu thì thái dở. Con này mãi chứ cáu này. Lúc còn mẹ, lúc còn mẹ ta đẹp đôi bên cạnh này. Có múc nước lên đây không ạ? Có. Múc lên một chén này. Chén mà. Không làm không phạm, không làm mới phạm. Ôi, đây na la lê cốc sổ vắng lệnh vô vắng bên cha na nằm tên tí à tại sao? Cái đồng vắng lệnh vô vắng bên cha na nằm tên ta ở vai đi. Cái béo bán kháo à nạ cung, cái bán ốc. Au phần nẳng pe, au cái cục ŏk ma dắt ing chảu nhăng lu. Dải pe ŏk nả sư a se păng, dải bác ŏk nả cương a se lê. Pe bát báu đảy sung khảu nả sư a se păng. Pe bát nả đảy sung khảu, báu đảy sung khảu nả cương a se lê. Pe bát sung khảu nả sư se lê a báu thông. Pe bát sung khảu nả cương se păng a báu sa. Ngại tốc khai dải pe ŏk lăn ngả, a ti phung dải pe ŏk lăn phung si ba. Dải pe lăn cắp khăn năm đăm cà phê năm đăm tông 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 năm đăm. Dải pe lăn cắp khăn. Mẹ mang cái này. Mẹ mang cái này. Mẹ mang đâu. Không có nàng à? Không có đâu. Tay thì không có nàng. Cái tay nó khác gì như cái keo, nó chỉ có tay nó thôi. Tổ tiên à? Chỉ có tổ tiên thôi. Nó có cái nồi ở đâu ngoài kia. Chuẩn bị đi ngựa nhá. Các sở thông dòng dai bế đạ sông, cai đẳn tiên an thong thả giải vang a đa rồi. Đấy, bảo nó ở đâu nó lại chui về ngay đấy. Lúc nãy thì không thấy ở đâu. Về đây vậy. Rồi, mấy bà nó về đây nhảy nó thì cong chân. Đây, lấy cho một cái cốc để cho bà uống nước đi. Uống nước đâu. Lên đây. Ai lại cất cái hù đi rồi. Hù mang vào đây, mang chén vào đây, mang tích vào đây. Có mấy cái mà. Mang tích vào đây, có chén ở đây. Ai lại đi cất cái hù đi đâu? Ôi, em cất được cái gì ở cái hù? À, đây có hù rồi. Có nước không? Có mà. Nước. Làm chén này cho nó không phải đỡ phê. Thôi, từ từ. Có nước rồi, có nước rồi, chú Tam. Đây rồi, nước thơm quá. Nước nguội đổ thêm cho bà Tài. Nhưng mà để cho nó uống hết đấy. Rồi. Đổ vào đi, như này nó mới vừa. Đặc không? Đặc mới sướng. Đặc mới sướng thật. Anh này chấm chừa rượu, chè, thuốc lá, chầu cau, cái gì cũng. Rượu chè, thuốc lá, chầu cau. Các bà then này ai phục vụ cũng ngầu. Ừ, có cũng được. Bà thầy thì rượu, nghiện ngập, thầy nghiện ngập về chầu cau thuốc lá. Ngồi theo là ra kia dán đi để cho mẹ Thái vào, không để khát chết này. Cứ ngồi đi, không được, không được. Cứ sắp đi không được. Hôm nay là mình được. chị nhá. Bà em nó lấy áo rồi này. Áo vợ chồng ấy, ba đứa con nữa. Mỗi người một cái áo rồi xin biết nhé. Cô này mà lều ạ. Tụi nó là mà cái. Đi tìm mấy cái nồi, cái chậu về để hóa vàng. Đi tìm mấy cái chậu, cái nồi về để hóa vàng. Kia là ở cái chỗ ngoài kia nó có cái nồi, nó vẫn hóa vàng ở kia là. Chứ giả vờ không biết rồi để nhàn nhàn à. Người ta đi, người ta xem cái họ hot nhất để nhất là cái vùng nhỉ. Không có cái thau cái gì đó chắc là người ta cũng chuẩn bị mà phát lắm. Mày đi ỉa, mày mới vừa tao ỉa thôi. Tao quên, tao quên cái giấy chữ viết rồi. Ai lấy cho mày? Cái nồi còn dùng không? Không, cái nồi kia lúc nào nó hóa vàng. Hả, ở kia chứ lấy cho tao làm gì? Ờ, lấy đi. Lấy một cái miếng gì dày dày vào, không là nó mất cái gạch của nó đi. Cái này nó không cho ăn cơm. Nó chỉ mất cái tông. Hóa đi, hóa đi, hóa lần đầu nó không nứt được đâu, lâu ngày nó mới nứt. Hóa đầu, hóa đi rồi, là còn cứ cười tươi ở đây, tao không muốn nhìn đâu. Năm hình nhân, năm người. Một cái áo được rồi, một kẹp được rồi, một kẹp. Khéo khéo này nó lại chụp vào đấy là bảo tham quá lấy hết người này. Đứng đâu đi đi. 3,30, không cần nhanh nữa. Căn bản là giục ngựa đi để tìm vía về cho nên nó hơi lặc quặc tí. Bây giờ đi về theo đường rồi, vía về hết rồi không lặc nữa. Khăn này, mày không tiêm dầu cho chị à? Không tiêm dầu cho chị à? Lá ở đâu kia nhỉ? Có cái bà cô thì xinh gái nhất làng, nhưng mà chẳng biết tiêm dầu cho cháu gái gì cả. Lấy vào đây. Thôi, thôi, thôi. Ăn miếng nào khóc miếng đấy thôi, nói đùa thôi. Tiêm á, nhỡ đâu nhiều cô nó phồng mồm. Phồng mồm á, làm sao cái này nó mới cho mình ăn thịt ròng rồi đéo ăn được. Nó cứ đá cái bôi miếng to vào. Phát này tối nay có thịt ròng, ăn được đâu, mồm đau rồi. Cái này dược nhiều quá là phồng mồm chết. Bây giờ làm tối mệt bỏ thử, có thịt ròng chẳng ăn được. Nhặt mày tiêm nó khoảng chục miếng đi. Xong rồi ai nó nghe tiếng là bạch phải tham ăn rồi. Không. Không có dao bé hả? Có công ở xa không bà? Có công ở đâu ấy? Sao biết nhiều cái nhỉ? Nó lấy đồ đấy đi đặt đi, mình hôm nay mình có lễ đấy. Nó đang ngủ say rồi. Đi thắp hương lên, xong rồi lên thắp hương đi đặt đi. Chết rồi, đánh cái cháu ổ cổ cái gì, bắt ở nhà. Mau lên. Mang khẩu biên đi. Mang khẩu biên đi à. Bữa nào nhanh nhanh thì đi. Mới về giúp đi à. Ok, rồi, rồi. Tết năm nay à, mang về lập luôn. Mình đây rồi, đi xa lắm. Mày không phải là mày xấu gái với mày chiên bánh dầu này à? Ôi, ngầu ghê. Người ta làm bé này này. Cái này có bọt không? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ noong ai, ta tăng khăn mày khai. Cho mượn một cái đĩa không được à? Phải đặt xuống đất à? Hành mấy đứa này mới được. Không nó được rồi, đi nhì lắm. Pi mă lốc ơi.